175 juta coy. Buset, bisa beli apaan gue ya? Waduh, bisa jalan-jalan gue nih ke Bali. Buset dah, sepi amat tuh. Ada orang barang sefoto. Di rumah sepi, di belakang sepi, handphone sepi, dunia kayak kuburan. Kuburan ada orang di dalam. Siapa nih SMS? Selamat, Anda mendapatkan cek tunai 175 juta dari Lazada Indonesia. Hah? Yang bener nih. Buset, gak salah nih. Untuk info klik Indonesia. Oh, klik ini kali ya. Bener ini gua nih. Buset, dapat 175 juta. Buset. Waduh. Tapi atas nama gua sih. Beneran apa kagak ya? Asli coy ini. Tuh, PT Indonesia mengucapkan selamat kepada seluruh pemenang hadiah dari PT ini. Waduh, set, kalau beneran mah gurih banget ini. 175 juta coy. Buset, bisa beli apaan gue ya? Waduh, bisa jalan-jalan gue nih ke Bali. Aduh, ini apa kagak sini gue ya? Sakit dicubit. Duh, bener apa kagak ini ya? Hati gue pedek-degan ini. Cek tunai 175 juta. Aduh, lu banyak amat. Saya seumur-umur nggak pernah ini gua 175 juta megang, buset. Nomor teleponnya gua hubungin kali dah. Halo, selamat siang Pak. Selamat siang Pak. Ya, maaf dengan siapa saya bicara? Saya Kubil Pak. Ya Pak Kubil. Saya mau menanyakan Pak, perihal yang tadi SMS saya kan nomor ini nih. Ya, jadi begini Pak. Ya, saya mengucapkan selamat dulu kepada Bapak. Bapak sudah berhasil tar dulu Bapak. Selamat apa nih? Kan saya lagi nggak selamatan. Begini Pak, saya jelaskan dulu bahwa selamat Bapak sudah mendapatkan hadiah. Pak, jangan panjang-panjang ya Pak ngejelasinnya. Perut saya juga mules. Iya, maaf dengan Pak Kubil. Iya, Pak sudah berhasil mendapatkan hadiah uang sebesar 175 juta rupiah Pak. Oh, jadi beneran nih Pak? Iya betul Pak. Saya lagi nggak mimpi kan nih? Enggak Pak. Tapi tengah hari bentet Pak. Di situ tengah hari apa malam? Iya, jadi begini Pak. Tapi Bapak ada syaratnya. Bapak harus membayar pajak dulu Pak. Lah, pakai syarat Pak? Maksudnya syarat pajak bagaimana ya Pak? Nggak ngerti nih. Sebelum Bapak mendapatkan uang sebesar 175 juta, Bapak diharuskan membayar pajak sebesar 0,5% Pak. Oh, begitu. Setelah itu, setelah Bapak membayar pajak, maka uang akan ditransfer ke rekening Bapak. Rekening? Iya Pak. Saya kagak punya nomor rekening. Ada nomor rekening listrik Pak. Iya, nanti Bapak buat rekening dulu ya Pak Kubil. Oh, begitu ya Pak. Buat rekening di mana Pak? Kapan Bapak mau bayar pajaknya Pak? Waduh, emang kapan Pak? Hari ini terakhir ya Pak. Kalau memang Bapak tidak mau membayar pajak hari ini, berarti uang hadiah Bapak sebesar 175 juta akan hangus Pak. Waduh, jangan Pak, jangan Pak. Oke Pak, saya bayar Pak, saya bayar. Oke, ditunggu ya Pak Kubil. Bapak sudah siap, Bapak telepon lagi, nanti saya kasih nomor rekeningnya Pak. Oh begitu ya Pak. Kagak, saya takutnya saya salah doang bayar. Sekarang ditunggu Pak ya. Oh iya Pak, iya Pak, iya Pak. Semoga aja ini beneran ini. Bang Kubil, kayaknya mendapat duit banyak nih. Tahu aja lu giliran duit. Tadi saya dengar Bang Kubil ntar beli mainan ya. Oh, mainan? Bisa banget lu. No, minta no, malu. Ah, dasar Bang Kubil elit. Wah, suwe lu. Gua timpa pakai sendal lu. Kecil-kecil, nyongcong bener. Suwe buat jadi orang. Dapat duit juga belum, minta jatah. Gua nggak bagi lu. Awas lu. Ya duit kemana ya? Masih baba aja kali ya. Di rumah nggak dia orangnya? Dari kemarin nggak kelihatan, pulang kampung kan tuh anak. Cing, dari mana? Ini habis dari jalanan. Bang makan. Ini abis direbus ini. Oh, direbus. Udah ya. Agak, kita kambing makan gitu lah. Udah ya direbusin. Agak. Ngomong si bapak di rumah ada nggak ya? Nggak ada, kerja. Kerja. Ngapain emang? Ya, tahu ngapain? Ya, secing. Paham kali. Pinjem duit. Dulu. Lagi begini corona pinjem duit dulu. Ya, Cing. Lagi butuh ini. Ini kalau dapet ini kerja nggak ada. Saya lagi dapat anuan ini undian. Undian apaan? Ini undian 175 juta. Ini banyak amat. Ya makanya saya minjem duit nih. Hah? Bohong kali. Bener, orang saya tadi nelfon. Mungkin punya nggak ngomong-ngomong? Ya, gua depositoin. Loh, shit. Mantep bener, Cing. Duit pakai didepositoin. Kalau di rumah kan nggak aman. Buset. Udah kebanyakan kalau di rumah. Nah, kalau begitu kita ke belakang dulu dah. Ya, pinjemin dulu, Cing. Ya udah. Cing ya, mananya. Ah, masih ngoceh aja kali ada. Ya gue pinjam aja dah kalau begitu mah. Jadi kan gampang. Jangan bonekanya banyak. Iya, gue pinjam dia aja dapet. Woi, kenapa kesini, Bil? Nggak ada hujan, nggak ada petir kesini lo, Bil. Apa nih? Hujan petir, lu nggak ngeliat matahari menter. Ada apa nih, Bil? Kesini, Bil. Nah, ini sih gue pengen ngeliat-ngeliat aja ini. Temennya makin banyak aja boneka. Ya, Bil, nih mau beli boneka sama cewek lo, Bil. Oh, beli boneka cewek kesini aja, Bil. Murah-murah, Bil. Nggak mau dimahalin kok, tenang aja. Masa? Nggak bisa dibungkus juga, Bil. Tenang aja. Kayak orang baru kenal aja lo. Nih, bisa dibungkus kayak kertas kado, Bil. Bungkus? Bisa emang lu? Bisa. Berapa duit bungkusnya? Nggak usah bayar sama temen lah. Bungkusnya nggak bayar? Nggak bayar, gratis, Bil. Tenang aja. Bonekanya banyak, ada yang gede, yang kecil. Bahannya bagus juga ini. Bagus, Bil. Dijamin, tenang aja. Bener lo. Bener, masa saya mau sama teman sih, Bil? Nih, jangan dakron, Bil. Nih. Dakron. Dakron apa nih? Dimakan dakron? Ini. Nih, kayak gini, Bil. Dakron tuh lu maksud ah. Oh, iya, lembut amat ini. Bisa dipakum juga, Bil. Vakum? Iya. Emang apaan vakum? Nah, orang baru mau belanja aja, Bil. Lah iyalah, gue nanya tuh gue udah tahu. Wah, kecil, gampang bawanya. Lah iya ya. Kado juga gampang, Bil. Oh, begitu. Nah, bisa lagi tuh buka plastik bisa lagi. Lah, hebat amat ini. Bisa kecil, bisa gede. Iyalah nih. Kan tambah kurang lagi kan. Oh iya ya. Empuk ini. Tapi sebenarnya mah gue kemari bukan mau beli boneka. Gue mau minta tolong nih sama lu. Apa dulu nih? Nah, nih lu simpen dulu. Terusin aja dulu nih. Lu mau nolongin gua. Apa dulu lah. Nih. Gua mau pinjam duit sama lu. Setiau. Setiau berapa? Nggak ngerti lah. Yang setiaunya berapa setiaunya? Sejuta. Masa lu gak ngerti itu nggak ada, Bil. Gua ganti 1,5 juta. Berapa hari lu pulang? 3 hari. Ah, bapaknya 3 bulan, ntar. 3 hari, 3 hari, 3 bulan, ntar. Serius, Ci, 3 hari. Nah, ya, kalau lagi sepi kayak gini, Bil, minjem segitu nggak ada, 10.000 ada nih. 10.000 mah duit gue juga ada. Lu nggak ada, gue Bil. Ah, bapuk mata, lah. Pulang lah. Kemarin nyari baru, Ang. Ayam susah amat ditangkapnya ya, suwe. Ayam. Aku ya tahu banget kalau mau dijual, suwe. Ayam susah banget ditangkapnya. Ngerti bet kalau pengen dijual. Diam-diam lu, mau gue jual lu. Sempit bet lagi. Sebenarnya sih gue sayang sama lu. Jambul. Ya cuman bagaimana? Gue butuh duit masalahnya. Kira-kira siapa yang mau jual ayam? Kira-kira siapa yang mau beli ya? Ya semoga aja sih lo ada yang mau beli. Badan lo gede banget ini, cakep banget. Ntar kalau gue dapet yang 175 juta, lu gue tebus dah. Tapi kalau lu belum digoreng juga, kalau digoreng gue nggak tahu dah. Ntar gue bikinin rumah lu yang gede dah, tingkat pokoknya. Iya, akok-akok mulu. Udah makan belum sih? Temen tadi lu nggak ada isinya ini. Aduh. Juragan tuh. Oh, Oi, set. apa? Diem-diem baik. Ngopi apa, Pok? Set. Apa itu bau ayam? Iya, Pok. Orang kate. Kenapa emangnya? Jual ayam, Pok. Jual ayam di mana? Kecepetan, no, ada 8 biji. Buset, ayam segitu cepen, halaman. Ya belangko, kurang dah. 25 dah. Busrak dah, Pok. Kira-kira kali nawar. Lah iyalah, ayamnya segitu cekning banget. Cek ini kalau di sayur kagak habis 3 hari dah. Jambu. Lah iya emang kedoyanan bulunya. Buset, enggak lah, masih Ya makanya kita bilang. Lo 8 biji no. Udah segitu dah. Masa 25, Pok? Iya lah, kan lagi begini nih, lagi corona. Gak kira-kira, semua kok kalau nawar, ya ampun gua. Ya udah kalau nggak mau ya gue segitu sih nawarinnya. Nah, jong gua mah. Tambahin dah dikit, Pok. Ya udah segitu duitnya adanya 25 nih gua. Parah banget juragan megang duit 25.000. Udah pada. Ampun, gua mah jadi orang nawar ayam sih 25, kira-kira. Lu beli sono no, di ujung beruk sono, berdampak lu. Gua jual kemana lagi nih ayam? Aduh. Kok jual ayam? Jual ayam, kok. Kali mau beli ayam? Kagak ada. Makan ayam, Pok. Mau tempe mulu. Mana lagi ini ya duit ya? Sejuta. Jual ayam kagak laku. Mana lagi gue punya duit ya? Buset, Kang Kalong. Iya. Kang Kalong kali ada duit kali dia ya. Ya sudah sejuta mah, aku jual aja kali ini ayam gue si Kalong tuh. Kalong mana? Hei, woi, nyolong ayam di mana lu, Bil? Gue bener nyolong ayam. Lah itu, lu pegang-pegang ayam. Atuh ini ayam gua. Ayam lu? Iya. Ngapa lu pegang-pegang? Ya ayam gue pegang-pegang ya wajar, ayam gua. Oh iya. Lah iya. Lu mau kemana lu? Nah, ya orang pengeng dari tadi bolak-balik perasaan. Iseng aja gue, Bil. Nggak ada temen ngobrol. Syeh. Weh, Kang. Nih. Gue jual ayam nih. Eh? Jual ayam nih. Ah, lagi corona begini lu jual-jual ayam. Bilang aja gue punya duit. Punya duit. Emang gak punya duit kan? Banyak lah gue tuh, tanah banyak di belakang. Ya, lu kata makan tanah. Kali. Doyan mau makan aja sendiri ono. Buat apaan lu? Ikang, gue tadi kan dapet SMS. Pesan singkat, gue dapet hadiah undian, Kang. Dari siapa? Lu jangan ngomong, jangan kenceng ngomongnya. Biasa aja lu moncong lu. Lah itu ngomongnya jangan kenceng, gue iya, bilang. Hadiah apaan? Nih, gue dapet hadiah cek 175 juta. Kok lu ketawa sih, Kang? Soya amat lu. Bil, hari gini lu masih aja mau dibego-begoin sama orang lu. Buset dah. Syahih, bego-begoin gimana maksudnya lu kalau lu ngomong? Nah, itu. Terus nih, gue lepas lu dah ayamnya dah. Ayam. Aduh, lu punya otak dipakai ngapa, Bil? Jangan didengkul gitu, lu pabrik. Mana ada sih hari gini dapat undian-undian begitu 100 berapa lu? 175 juta. Nah, gue lebih banyak, Bil. Gue 500 juta. Nih. Wah. Nih, lu baca nih. Anda berhasil mendapatkan hadiah 500 juta dari apa tuh, Bang? Apa tuh? Iya ya. Banyakan gue kan? Terus udah lu ambil belum itu? Ya kagak lah, orang penipuan, ngapain begitu lu urusin. Ah, bener lu, Kang. Sekarang coba lu udah telepon belum? Udah. Suruh apa, bayar pajak kan? Iya. Nah, itu sama. Gue dulu malah sempet dulu gue. Dulu bayar. Jadi yang bego lu ke gua. Dasar tolol. Lu kalau gak ada gue juga udah bego lu paling lu. Lu nyari duit buat itu kan, bayar pajak itu kan? Ya iya. Iya, gue juga dulu sempet begitu. Akhirnya ya udah, untung belum banyak sih, baru sejuta. Nah, dulu kan gue masih kaya tuh, jadi sejuta udah kaya. Pala lu menyan. Sejuta. Lebih bego lagi ternyata. Lalu berapa? Lu diminta berapa? Sejuta. Lah sama kan? Lalu lu udah bayar, gue mah belum. Iya. Jadi yang bego siapa? Lu. Lu lah. Iya. Ya udah, makanya gue kasih tahu lu, berarti lu harus terima kasih sama gue. Ini ngapain amat? Lah lu kan belum transfer, lu mau pinjam duit ya kan? Kalau gue nggak ada, lu udah transfer tuh. Ya, lu Ya ngapain kan? gue bilang makasih sama lu? Lah kan gue ingetin. Ngapain? Kecuali lu bakal minjemin ada gua terima duit. kasihnya lu sama orang. Kecuali lu minjemin gua duit. Wah, dia beneran pagi. Oke, bilangin makasih sama ibu lu ya. Ya lu kalau nggak gue kasih tahu, lu bakalan transfer kan tuh ke penipu. Itu tuh penipuan begitu, udah banyak yang kena. Lu main baca-baca aja, main percaya aja sama orang. Lu nggak? Makan aja sendiri. Tumben lu nggak mau makanan gua. Sama satu, ada dua coba. Ayo pergi. Udah lu terima kasih sini. Salaman sama gue. Enggak. Nggak mau gua. Nggak ada duitnya. Bocah sedeng emang nih. Bukannya terima kasih lu, gue ingetin lu. Enggak. Makanya kalau ada apa-apa tuh dicek dulu, bener apa kagak. Tanya sama orang-orang yang pinter. Jangan lu telan sendiri tuh. Dah, lu terima kasih sama gue harusnya lu. Untung lu gak kena tipu lu. Asal lu otak pakai, otak pakai penipu dipakai. Asal sableng. Lu sableng gendeng. PA lu. Rekaman gue ya. Selaku, oh, selaku Sayang, Baba dan Kubil. Selaku, oh, selaku Serialnya Baba dan Kubil. Si Kubil omongannya sebakul, Si Baba mukanya lempeng, Si Baba sering dikadalin, Si Kubil jadi biang kerok. Sebakul, oh, sebakul Serial Baba dan Kubil. Sebakul, oh, sebakul Serialnya Baba dan Kubil.